dazapi siapa sini pairo hasil no kia bukti ini pakai siapa ini hai tapi jadi sajung nomor pika kia bukti nomor bukti ini selalu pun cari kaham jatuh nona ani je driver orang teh hamjang mah teh lumayan paro nara nugia bongi tongka teh nara be malayang tongka hanya hai nara be malay pina bagai live phapi ka ang tin bisa kam de tong bai sabai gede beri ke pom pom tong ke pia mono ko sob lai men cari kam jatuh nona sajung sin pairo live mau phapi ka nong no update dok beri me ya kaisa pun video pun me ya ne bisa phapi ka tabu mo cuma bisa woi makan suwi sajung selawa tini no barbu kere kon kon kere naji tuang kaisa pun loria kita pangkaisa pun loria tei nabar phaya sajung no noro bai live kerina bagai ma phapi ka nok ni jotono kaham de tong bai ane subscriber rok hamjong ma tei ung khulumo tei nung support liang nango tei কয়েকদিন ভিডিও বইয়া খালি মাই তো kaham kaham video একদিকে কোনো তাবু করে প্রোগ্রাম হন্দি কোনো হন্দি না জানে করে মেলাও মিয়া থামাবো বড় করে একদম ছেলেমা সিজা মেলা 5 জন 10 জন হাইরো সেনকে বটকে ভিডিও খাইনাবা उनगुनि भिडिअ खायपिया खायपायो उननो भिडिअ गाहाम फुंगै मायां तोखा ओमफ्राय भिडिअ फुंना बुकुनो तिसाजाङै जागाखै इंकेबा स्किनि बिना आरामन्ति आजागलिया नंनो भिडिअ खामु खामु sampai yang gue sini yang mohon pura kisah ka mesin mani paina hane mesin mani paika kenapa mesin ti bazar ma thangnai chamili yang toka jala rinya nanggo au khanong no phonungai nikai mohon pura bazar thangwe kata kata mani to bai kha theba jagya ko kana theba nai ba sachu no selau hune live khaitong mani boro bokore ke banai siri pura saisung mabar kerai keto tiran sajak mai pornani somai tara sanan somai phaipi tongkha keto se tikirei puskini na siri keto tikirei ran sajak na siri nangla tara sanan somai nai tongkha has pharijak ran sajak burikhe tara salai taklai bosoro burikhe mai borlai kopana cinta nangjak watribo waya tei satung simitungo be am sebelum dikai bahai keto mai bolai kira par pungi kamu jotono kaham datang bai bahai sabai gadi jotono kaham datang bai jani kha khayo hai kai jotono kaham datang bai na tei jotono mai ragu sabai kha sabai gadi
Aku mukurok ani subscriber rok onai kuya dara basi song norok sejano support kai tongmon nongno naimung nongno kaham phunung mayang toka eba program botui mayang toka tabuk mela tuna hantomani already kaisa mela angjak anando mela borok jomui yangnai mongni chungo mela tuyang toka chini parao mela tuna hantomani haipano anando mela paya sikang ebate 2 din 3 din pore phano tui mano ni wansugo tung mokolo sak mukhango sak tokani yang salthana nakeba satung mukhango phaijak tui tai kri naisiri ha phareina naitongmai khe chini Kunsila kia ke pungui tong kia biasa saja ne tok dong biri thang dong bayu no bar bo thop chapa na phaya tabar kri tungplai toka no tagi chakamu no bar bo thop chapa na phaya toka ekdom siring ke bo kri ketoroko phone bere nai raba pano ketan narok bai malai na bagui tei live kwrwngwi tongna bagui ma phaipika video rok solia ani subscriber rok kaihang toka hinui tabo video bo kaham se rimai angkeba pano live khai pano norok bai srapcha mukhang no phunugui tei ani channel no bo kisa khe kariui ekdom damage tangtung hinui khaima tongo karan ekbar khlai thanga angkhe doi kayang thango hinui je mansa angno live phaima tongkha karon program mela se tui maya kheba anando mela thangkhai bo borok se phaya borok kwrui mungni tam tisana baro korokni khoro tamrokno tisajak ya mungni khnai se tan bogi tongbai khe chungbo selogo borok bo kwrui tamole khaina tong sabai giri chile masisa ani subscriber rok wano video kaham mayangui eba khairu masisa sab ada chai tongo naisiri tui tai kwrui khetao selogo naisiki satong khetao musi poriskar pelala borok sikri borok tongkha kaise kebo kwrui angle kebo kwrui saichungno selogo hinui live khai tongkhaibani oro buhango modu pia bangman po toko kunu bo bangjak bobar bwsake marung toko na sinaji tini jamo bobar pia rok phaijak kobar kaldi bismillah yang khotong
Hello guys, Celamani video ti setting apa no? Borok kiri, muni bagi setting video kai tong mana wati bu wali ya, tei wati bu kiri, hazari bu time kai to kai, sab hazari ta tadi, zan ta kai thai jak hazari bu thai, se zan ai rak sabai di, komen kai sabai di, hazari bu ne. Kita borok masa pan kiri, Celamani, nomor bu paya, tei sabu saicung, kia bu kiri. Borok pun pakai keba, tebu sakamu. Semua berpas kali ya. Borong bukuru keba kok sai tong na bo. Asu kok sawanya. Live tonu na te siap happy na te 10 second porogo. Kamu mobile tam jan disturb kai hang to ka.